ဘာရွှေ့မှာလဲ။ သူတို့တွေက ဘာအကောင်လေးတွေလဲ။ သူတို့တွေက ဘာအကောင်လေးတွေလဲ။ ဆားကလေး fíañjja. မျောက်ကလေး bandoroso. ယုန်ကလေး horgócoso. ကြောင်ကလေး bilaiso. ဆင်ကလေး hátiso. Bidiyó uare no tani ful gorí sailé bout kessú zanit faribá, buzit faribá. Zodi gom lailé uggúa laik gorí diba, dhabol gorí gom lailé sabskraib gorí rakíba, bála sai ekkán koment gorí diba. Lekáfora no cíkile sók tái andá boniba. Zodi elóm no forile sók tái andá boniba. Zodi elóm no forile sók tái andá boniba. ဘာရွှေ့မှာလဲ။ ဘာရွှေ့မှာလဲ။ Ki hábayum, ki hábayum. သူတို့တွေက ဘာအကောင်လေးတွေလဲ။ သူတို့တွေက ဘာအကောင်လေးတွေလဲ။ Ki ki, hondilla hondilla januar ókkol súbir mazé dahá zar, añára age cúndor gorí sai. ဆားကလေး fíañjja. မျောက်ကလေး bandoroso. ယုန်ကလေး horgócoso. ကြောင်ကလေး bilaiso. ဆင်ကလေး hátiso. Fañs dhoilla januar ókkol añára dekílam, lot failam súbir mazé. သူတို့ ဘာတွေ စားကြသလဲ။ သူတို့ ဘာတွေ စားကြသလဲ။ E fañs dhoilla januar úne ki ki, hondilla hondilla hána ókkol há. Ceng, kuccól. ငှက်ပျောသီး kela. ငါး ငါး mas, mas. Sobba, sobba, dán, dán. Mulau, mulau, mula, mula. Fañs dhoilla januarolla fañs dhoilla hána tolottú diyé, onorá cúndor gorí só, sailé buzíba. သူတို့တွေကို ဘာတွေ ရွှေ့ကြမလဲ။ Januar únoré ki hábayum? Zibáye ziyán há, yían yían hábayum. မျောက်ကလေးကို guálle ရွှေ့ပါမယ်။ Bandorossóye ki há, bandorossóre ki hábaiba, guálle mazé buwái diya foribó. ငှက်ပျောသီး kela, bandor há de kela. ငှက်ပျောသီး kela, bandor há de kela. ဆားကလေးကို guálle ရွှေ့ပါမယ်။ ဆားကလေးကို guálle ရွှေ့ပါမယ်။ Fíañjjaré, fíañjjasóre ki hábayum, guálle mazé buwái diya foribó. Sobba, sobba, dán, dán, fíañjje há de dán. ဆင်ကလေးကို guálle ရွှေ့ပါမယ်။ ဆင်ကလေးကို guálle ရွှေ့ပါမယ်။ Hátisóre, hátiré ki hábayum, guálle mazé lekí diya foribó. Ceng, ceng, kuccól, kuccól hába foribó. ယုန်ကလေးကို guálle ရွှေ့ပါမယ်။ ယုန်ကလေးကို guálle ရွှေ့ပါမယ်။ Hórgucór sóuwaré ki hána hábaiyum de yían guálle mazé lekí diya foribó. Mulau, mulau, mula, mula hábaiyum de. Kiyólla buli hoitó gile hórguce mula ekká beci fosón goré. Entóile guálle mazé onoráttu mularé lekí diya foribó. ကြောင်ကလေးကို guálle ရွှေ့ပါမယ်။ ခြင်ကလေးကို ခွက်လေးရွေးပါမယ်။ Bilaye bilasóye ki há de yían guálle mazé lekí diya foribó. ငါး ငါး mas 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 há de, mas ibá guálle mazé onoráttu yó lekí diya foribó. Zitará aijjó foijjonto subscribe nogorí video sadde bondú bandób asó, ítara subscribe gorí félo, tar gorí uggúa like gorí do, bála sai ekkán comment gorí do, aró farile share gorí do bondú bandúr hañsé, fuañijja ókkolor hañsé, ítara yó fafen. Aró uggúa video montú screenshot or mazé aiyér, ibáre sailé yó faida faiba.